yaso wa natu ela inala msoni basi asitasi Fatosia nisi fala melhor no fácil silama molo silafia Tala fou tana Pasifika. Mana mista vale mona ina por whanau. Vili mai roa ia, ai autos direct. Lua onono, whavalu, whalima. Tolu tasi valu, Great Up Road, Manuriwa. Tele ta vale fili mai iai. Over luas futau sana, ole tau tua. Vai mo fiele finance. Mana mista vale mona ina por whanau Samoa. Maua ili fsoswani mo tātou tanata. Vini mai noa, lua ono, whavalu, whalima. Tolu tasi valu, Great Up Road, Manuriwa. Ke lawe whawhiro e atu na mai mō whawhonga tātou atunu i tue whia lalangi e le ngata leo tātou atunu o loa la lampapa au i New Zealand. Tai au le nei o le asoGafua o le vai asoMoa o le masina o Februari 2018. Alo mai au tātou tala ma wa mai whainga le na fwega yaso le au a fwoi lau whawhonga mai moa. E momoata tātou tala ua molia nei ni se toa whaile mata au whaatau i pusa fuala au mawaila au motonga fitinga. Lena maua mai e leo leo i salatou sa ili ilinga le vai aso ua mawai nei i se no fuanga e le mamao ma le taulanga wapia. O le toa whaile nei au fia le toa tolu e whainga luenga li whale mai. O lo o molia i la tau i e toa tolu i molianga o le ngaoi au avea matanga ta whainga luenga. Ai o le tamaita ina ta au fia leo leo le astofi o le vai aso na mawai nei. O lo o molia i molianga o le talia o mea ngaoi. Na whaamaonia mai lea tūlanga li so upo mtanga luenga o leo leo le fionga awa pa aulongo i tino Filipo. O le atu la i la tau nei luma o le whaamasinonga i le aso luas fuluona o le masina nei. O le osfa inga leo leo i le as tofi na maa waili la talata ili se fulu pusa fuala au ma waila au motonga fitinga na ngao ia mai le whale mai ma le whaamoe moe e ngaosi ai le fuala au whaasaina o le aisa. Inisa tala, o lo fua le fio anga o Falelatai e toi tuina atu le tal sanga apili il whamasinonga e whatatau le Mataupu le vao nisi o le fio anga ma le fionga ia Anae Misa Pita Anae. Le ana tōla o lawina le whaai unga le masina na te anei. O le Mataupu le nei na tangi e le fionga Anae Pita i le whaatea ese ai o ia mai le fio anga o Falelatai ato ai manisi matai e toa wha. Pe ta ile whaai unga le whamasinonga le masina na te anei. Wa toi wha e atua i le whaamasinonga le fionga ia Anae, whaatasi e malesi toa wha matai na whaatea whaatasi ai, i le tausanga ua mawai. O le mafuanga lava o le whaamalolo ai le komite le autoe ina, o le ekalesia whaala potapatonga kirisiano i Samoa, o le sisunga i le whaifeawi a o papo sonai. Le asa tausia le ekalesia i si ufanga, mulmulia ne aini esenga la iti ma le toe ina ia tauti anga senara, o lo tausia le ekalesia i Mataupu Falelatai sa avea i lea taimi mataitai fono le ekalesia whaala potapatonga kirisiano i Samoa nei. O lo taua le fionga ia Anae Pita o le mafuaanga o le whaatea i le fioanga o le isi toa whao matai o na o le taumawhai atu e fufo le whaafitauli i le vao senara ma o papo. Na mafua le whai unga le ekalesia le sunga o papo o na olo na afianga ilo na afine ya toa i popua ngā. Le sava ai ai whaalinga ya lai manua ilo na tino, ma whaapea mai ai o manua ia o Yesu. A toa ai matustusinga i ngana ese e whaapea o se whaalinga e le ngata mo Samoa a il taita i fono le ekalesia. O le unga la le whaamasinonga, wa ave se ai nei le whaateanga le fioanga i lunga le fionga ia Anae Pita, ma isi matai ai toi fo iatu o lato a inga i Falelatai. Pe ta ina ua fasilingia le tātou por kalame le fionga ia Misa ngai, ina ua whailoa i atu ia iana nafi, a tau fo i maisi matai na ia whapea mai, o loo fuafua le apili le fioanga i le Mataupu, e le ita ua mai ni mafua anga le apili, a sa maa ua fo i le tātou por kalame, le tua lalo le sunga i le whaifi auto ina, ia tauti anga senara, i sauningo le lua vai aso taluai, i le fioanga, ina ia tua i pea whapea,
awane i toi tali atu i le whaai unga le whaamasnonga wa au mai. O loo sa ili atu se awa noa le tātou porkalame i le toe ina whapea fo i le fionga ia misa ngā ngai o le whaaloa longa le ainga sa misa ma o te fono fo i le ekalesia whaala potspatonga kirisiano i Samoa i Falelatai se i whaamanino mai le nei Mataupu i so lātou fo i manatu i mea moni na tupu ato ai ma le mafuaanga o le ato e apili ai. Ua tele tūlanga tautonga fitinga o ngase o mawhainei o na whai le whale mai to sivi i le motu tele i sana whai. E peo na sila fio le whale mai le nei o lo whae ngoaina i le swafa o le esa avea mao mamalo le malo Samoa ua whai ilangi le fōlaunga le sasunga ia mali e tōta na mawhili le lua. E au fia ai tūlanga o si tia o le au onanga a lea whale mai mo le motu savai le vaenga o le whaata le umawhai o na lato whai le digital x-ray e ala lea le whaapi ina i o le masini FOU o le awhiso soani tele le i FOU mai le lato ngā luenga. O le vaenga i whaalongo ai leo e pei o maitanga o tina e mwhai o na langona le tātā o le whatu o le pepe o le vaenga o le lap e si ake i toto ma isi tūlanga i peo na sueina o whaamai ma siama i lona awhianga i o tangata. O le vaenga i wa ai whafonga po o mata o mawhainei o na whaatino ina le tūlanga i savai e le toi tau o mai i a pia sa ili tonga fitinga mō whafonga. O le whaletala vai, o le whalefainifo, o le poto mō ngase whaafuasei, o le vaenga mō tina ma i tō whaapea ima le vaenga o nangalau tele i le atunuu. Na whaeloina li pula le whale mai a pilia li isolia ala timu, e te tau le whale mai o na whaamalia le mana onga o lo i tangata o le atunuu, e ala lea i le lea tūlanga uma mō tonga fitinga o so o se ngase. E ono miliona tāla le seleni na whaatupia i le malo New Zealand, o le malo Australia, ma le whale tupu lalangi, le toi whaale leina ma le sitia mawalungai, o le whale mai to sivi. Ma le tala mulimuli uavi ia le malo Amerika le fioanga o Satawa, o na le whasosoani na o lato wofo inatu, o mawhaiona toi whausia le whale a onga moalo mawhanau o le fioanga o Satawa. E o atu le tupe le lua sala wafeta la, na mawhaiona ufo ina mai mo le whaale leia o le nei whale a onga, e peona whaale anga ina i le a whao e veni. O lona lua ai leo whale a onga o tu mai ai le tau au o lea malo, e ale le whasosoani, ina ia mawhaiona toi whausia. O le aunga o le maua le whanau se no fuanga le nei moa o onga, a wa a le no fuanga mai tu whaatino aia o onga mo le whanau, e le tau mateina fo ile toa tele o whanau e atama mai, ma maua lumana ile lei, a wa a inga nuu ma e ka le sia. O se tūlanga na whaafitai e le fioanga a toa i maripese fia, o le silia ile lua se lau whanau, o le a o ina i lea whale a onga, o whea unga le lei lava, ma lea e o whanau le nei tau sanga. Na maa o foise fisosoani na tu inatu lea ile kolisio sa fata, e le malo lava o Amerika, leo lo whanga solo e le whawina o le whunga whale lua, e whaapotua onga i tonu, wata se ma le whale le tā ua, a to aila, ma le toi whausia ina o le whaituto o le pā, mo le whale a onga o le kolisio sa fata. Tala ia ma le tātou watunuu, mo le tai au le neo la SAMOA, a mtanga fo i le neo la yaso. Ma wasana whaupoponga i le aso lua o muamua, e mo le taimi nei, manu te leina fi au, o tiu te mawhaiwa se tātou watunuu, o le afia ngai ai le so. O Maina mai Samoa nei, so fai.